Kalata Yoane ni londɛ íba. Mutudu ónyólá nyaŋgó nú pɔsɔ́ ɓɛ́ na ónyólá ɓána ɓáō ɓéná ná tɔ́ndinɔ́ na mbálɛ. Ndé sé tɔ mbámɛ́nɛ́ mɔɔ́, ndé ɓɛ́sɛ̄ pɛ́ ɓéná ɓá bí mbálɛ. Ónyólá mbálɛ nyéná ní majɛ̌ na bisɔ́, nímɛ́ndɛ́ pɛ́ ɓɛ̂ na bisɔ́ nátɛɛ na ó bwindea. Ndedí e mabɛ́ na bisɔ́, na ndólo, na musaŋgo. Ɓéná ɓá mawɛ́ na lóba tetɛ́ na sáŋgó Yesu Kristo, múná tetɛ́ ó mbálɛ na ó ndólo. Na bó munyɛŋgɛ bwambí ná na sɔí ɗoŋgo lá ɓána ɓɔ́ŋgɔ́ ɓá maɗaŋgwá ó mbálɛ, ka póndá mbéndá dí kusánɔ́ tetɛ́. Tata nsɔ́ na masɔ́sɔ́ méyɛ́ wá, á nyaŋgó, sɛ́ tɔ byáná na matiliá ndé wǎ mbéndá penya, ndé nímɛ́nɛ́ dí ɓɛ̂nɔ́ nátɛɛ na ó ɓeɓotédí, ná dí tɔ́ndɔnɛ́ mɔ́ na núnɛ́. Ndé ndólo nyé ndé ná dí ɗaŋgwe ka póndá mbéndáō, ní ndé nyé mbéndá nyéná ló kusínɔ́ nátɛɛ na ó ɓeɓotédí, ná ló ɗaŋgweye ótên. Eɓánjá jǐta lá ɓato ɓá mawɔndɔn ɓá búsi ówásē, ɓéná ɓá sí mapúsɛlɛ Yesu Kristo nú pɔ́í ó eyoɓo. Nyá mawɔndɔn na mutɛ́ŋgɛ́nɛ́ Kristo nú. Laŋga mɛnyɛ ná lo sí ɓɔ́lɔ́nɛ́ bepumá bé ɓolá nyū, ná ló kuse bowɛ́n bó lóndí. Tɔ njá nú masóɓɛlɛɛ́ ó ɓosó, nú sí matiŋgamɛ́ na ɓelédí ɓá Kristo, a sí ɓɛ̂n lóba. Núnú matiŋgamɛ́ na ɓelédí ɓá Kristo, mɔ́ a ɓɛ̂n tetɛ́ na múna. Moto a pɔyɛ́ tɛ́ binyɔ́, nyéná nú sí mawánɛ́ ɓé mbelédí, ló sí kasá mɔ́ ó ndáɓo ányū, ló sí sóma tɔ mɔ́. Eɓánjá núnú masómɛ́ mɔ́, a maɓɛ́nɛ́ ɗoŋgo ó ɓeɓoló ɓáō ɓá ɓoɓé. Na ɓɛ̂n jǐta ó tilia binyɔ́, ndé na sí tɔ́ndi tila mɔ́ ó kálati na tíntɛn. Eɓánjá na pitɛ́ ó pɔ ó mbóa ányū na kwálisanɛ binyɔ́ bosó na bosó, ná munyɛŋgɛ mwányū mú lónde. Ɓána ɓá aráŋgɔ́ nú pɔsɔ́ ɓɛ́ ɓá sóm wá.